Consortiwm Canolbarth y De sy'n canolbwyntio ar rhannu arfer ysgolion ar draws y rhanbarth o ran dysgu o bell a dysgu cyfunol. Fel chi'n gweld heddi, i ni'n ffodus iawn i gael cwmni Ysgol Gwaelod y Garth, a fi'n gweld Catrin Evans sef y pennaeth, a dwi'n gweld Owain Jones hefyd o Waelod y Garth gyda ni yma prynhawn yma. Felly, i ddechrau, diolch yn fawr i chi am fodloni i ddod i rannu eich taith chi. A Helen Davies hefyd, sori, yn gweld Helen fyna nawr hefyd o Waelod y Garth. Sori, Helen. Diolch yn fawr i chi am ddod i rannu'ch taith chi gyda ni a rhannu syniadau. Ni'n gwerthfawrogi bod chi'n rhoi'r amser i baratoi a i ddod i cyflwyno, achos i ni yn ystyried chymod pa mor frysur mae pawb yn yr ysgol ar hyn o bryd dan yr amgylchiadau. Felly, diolch yn fawr iawn i chi. Yna i drosglwyddo'r awennau i Ysgol Gwaelod y Garth, a wedyn gawn ni gyfle ar gyfer unrhyw gwestiynau ar y diwedd. Felly, diolch yn fawr iawn a drosodd i chi yng Gwaelod y Garth. Diolch yn fawr. Fe wna i rannu'r sgrin i gychwyn. Iawn. Iawn, diolch yn fawr. Wel, diolch am y cyfle i gyflwyno heddi. Fy enw yw Catrin Evans a fi yw pennaeth yr ysgol. Nawr, mae cyd-destun a sefyllfa bob un o'n hysgolion ni yn wahanol iawn. A nod ein sesiwn ni heddiw yw cyflwyno i chi yr hyn i ni wedi gwneud yma yng Gwaelod y Garth. I ni bell o fod yn berffaith, i ni dal yn dysgu, yn addasu ac yn gwerthuso ein darpariaeth yn wythnosol. Ond fe wna i esbonio yr hyn i ni wedi gwneud a'r pethau sydd wedi llwyddo i ni yma yn Gwaelod y Garth. Bydd yr uwch tîm Owain y Dirprwy a Helen ein arweinydd tygych ar gael i ateb unrhyw gwestiynau sydd gyda chi, ac mae'r ddau ohonynt yn ogystal â'r holl staff wedi bod yn rhan allweddol o weithredu y gwaith yma. Felly, o safon cyd-destun ein hysgol ni, rydyn ni yn darparu addysg trwy gyfrwng y Gymraeg neu'r Saesneg i'r disgyblion mewn dwy ffrwd. Mae tua 293 o ddisgyblion rhwng 2 ac 11 oed ar y gofrestr, sy'n cynnwys rhyw 34 disgybl oed meithrin rhan amser. Mae 8 dosbarth oed sengl gyda ni'n y ffrwd Gymraeg a 2 dosbarth oed cymysg yn y ffrwd Saesneg. Mae mwyafrif y disgyblion yn mynychu'r adran Gymraeg, a daw tua 40% o'r disgyblion o gartrefi lle siaradur Cymraeg ar yr aelwyd. Nawr, blwyddyn ni nawr, cyn y cyfnod clo cyntaf, roedden ni yn uwch dîm newydd, oedd estyn newydd adael, ac yna y cyfnod clo cyntaf yn ein gwynebu ni. Nawr, argymhellion adroddiad estyn oedd codi disgwyliadau'r holl athrawon a codi safon, medre, technoleg, gwybodaeth a chyfathrebu ar draws yr ysgol. Felly, pan ddaeth y cyfnod clo cyntaf, megis dechrau ar y gwaith yma oedden ni fel ysgol, ond roedd e'n nod clir gyda ni byddai'r gwaith yma o godi disgwyliadau a codi safon medrau tygych pawb dal yn gorfod parhau pan yn dysgu o bell. Felly, yn ystod y cyfnod clo cyntaf, roedd yn hanfodol ei bod ni yn sicrhau bod y gwaith oedd yn cael ei gyflwyno yn hygyrch i'r disgyblion a'r rhieni, a bod y staff yn hyderus wrth ddefnyddio'r sgiliau tygych oedd ganddynt. Doedd gan disgyblion, staff, rhieni ddim profiad o ddefnyddio Google Classrooms yn ystod y cyfnod clo cyntaf. Felly, mwyn adeiladu ar gryfderau presennol y staff a'r disgyblion, aethon ni ati yn ystod y cyfnod clo cyntaf yma i greu platfform dysgu ar wefan yr ysgol. Felly, roedd tasgau dyddiol yn cael ei uwchlwytho i blatfform dysgu bob dosbarth o'r feithrin i flwyddyn 6. Nid oedd gwersi byw yn cael ei darparu, ond roedd y staff yn paratoi fideos dyddiol oedd yn cael ei uwchlwytho i'r platfform. Roedd hefyd adran lles gyda ni ble oedd Wendy Owen ein alenco yn paratoi deunyddiau perthnasol i'n disgyblion a'n rhieni ni. Ac roedd y disgyblion yn ymateb ac yn cysylltu gyda'r staff trwy hwb.
O safbwynt ymgysylltu'r disgyblion, roedd tua 75% ar gyfartaledd o'r disgyblion yn ymgysylltu'n rheolaidd ac yn cwblhau'r gwaith yn ystod cyfnod clo 1. Felly roedd rieni yn hapus ar y cyfan gyda'r darpariaeth yma, oedd pawb yn gallu cael mynediad i'r gwaith, oedd y disgyblion yn deall sut i ddanfon y gwaith at y staff, a y staff yn gyfforddus. Ond fel ysgol, roedden ni yn awyddus i ddatblygu'r darpariaeth yma. Roedd llais a chyswllt personol yn rhywbeth oedd angen amlygu ymhellach, ac roedd rieni yn poeni am sgiliau llafar a darllen y disgyblion, ac roedd yn hanfodol bod dysgu byw yn dod yn fwy allweddol yn ein darpariaeth ni. Roedd hefyd angen creu y profiad dysgu mwy pwrpasol i'n disgyblion ni gan sicrhau bod pob un disgybl yn gwneud cynnydd, ac yn bendant roedd angen sicrhau bod mwy o ddisgyblion yn ymgysylltu yn rheolaeth gyda'r darpariaeth, a blaenoriaeth amlwg oedd codi hyder a gwella sgiliau TGY pob aelod o staff, a sicrhau eu bod nhw yn cael y cyfle i ddatblygu'n broffesiynol. Felly beth oedd angen datblygu? Roedd yn allweddol eu bod ni'n uwchsgilio ein disgyblion, staff a rhieni mwyn codi disgwyliadau a sicrhau cynnydd amlwg yn sgiliau TGY pawb. Felly aethon ni ati i greu gweledigaeth o safbwynt ein dysgu cyfunol ni. Felly roedd yn bwysig bod yr hyn o'n i'n gwneud os yn dysgu o bell neu os yn dysgu yn yr ysgol yn byrhad ac yn adeiladu ar momentum. Roedd yn hanfodol bod ein disgyblion ni yn gwneud cynnydd ble bynnag o'n nhw'n dysgu, felly roedd angen dulliau clir arno ni o sut i fesur cynnydd os yn dysgu o bell, ac roedd atebolrwydd yn amlwg yn mynd i fod yn rhan amlwg o hyn. Roedd hefyd rhaid bod yn uchelgeisiol, bod yn staff, disgyblion rhieni, gan sicrhau bod ein disgwyliadau ni yr un mor uchel os yn dysgu yn yr ysgol neu o bell. Roedd datblygu'r cwricwlwm newydd hefyd yn flaenoriaeth gyda ni, ac roedd dal angen datblygu'r gwaith yma os yn yr ysgol neu os yn dysgu o bell. Roedd hefyd angen sicrhau bod heriau ni yn fwy strwythiedig, bod pob disgybl yn cael ei herio yn benodol, a bod y 4 diben yn sylfaen i'r holl o'n i'n gwneud. Felly yn mis Medi, fe wnaethon ni greu cynlluniau dysgu cyfunol o fewn ein 4 blaenoriaeth ysgol, yn nodi beth oedd yn targedau ni, ein strategaethau ni pan yn yr ysgol, a hefyd sut fyddwn ni'n adeiladu momentum ac yn gweithredu'r blaenoriaethau yma os yn gweithio o bell. Roedd yn bwysig hefyd bod ni'n cynllunio ar gyfer mesur effaith pan yn yr ysgol a pan yn dysgu o bell. Felly, fe wna i rannu enghraifft gyda chi o'r targed cyntaf sydd yn ein cynllun blaenoriaeth TGY. Mae rhyw 10 targed yn y cynllun, a'n targed cyntaf ni oedd gweithredu Google Classrooms. Felly, ni wedi cynllunio ar gyfer gwneud cynnydd yn yr ysgol, sut ydyn ni'n datblygu'r targed os yn gweithio o bell, a sut fyddwn ni yn mesur effaith yn yr ysgol ac wrth ddysgu o bell. A mae cynlluniau tebyg gyda ni hefyd yn seiliedig ar ein blaenoriaethau eraill ni, sef codi safonau o fewn addysgu a dysgu, hyrwyddo llais y disgybl a datblygu ein cwricwlwm ni. Nawr, mae hwn wedi bod yn fuddiol iawn i ni fel ysgol oherwydd bod dealltwriaeth glir gyda pawb o'r hyn sy'n ddisgwyliedig, ac rydyn ni wedi gweld yn ystod y cyfnod clo yma bod disgwyliadau staff a disgyblion yn uwch ac yn fwy uchelgeisiol pan yn dysgu o bell. Felly mae yna ddilyniant rhwng y dysgu, ond yn bwysicach mae yna adeiladu ar yr hyn sy'n digwydd yn yr ysgol yn digwydd adre. Felly cyfathrebwyd y blaenoriaethau yma a'r cynlluniau i staff, rhieni, llywodraethwyr a disgyblion nôl y mis Medi, oherwydd roedd yn allweddol i ni bod yr holl randdeiliad yn deall beth bynnag oedd y sefyllfa gyfredol, yr un oedd y disgwyliadau a'r un oedd y bwriad, ac rwy yn credu bod ni wedi dechrau gweld effaith hwnna yn ystod y cyfnod clo yma. Mae'r lefel o ymgysylltiad wedi gwella, ac fe wna i sôn fwy am y data ymgysylltiad yn nes ymlaen. Mae'r ymateb a'r lefel o waith sy'n cael ei ddarparu yn fwy heriol,
ac mae'r modelu a'r dysgu a wneithbwyd yn ystod y tymor diwetha yn cael ei adeiladu arno pan yn dysgu o bell. Roedd datblygu ein cwricwlwm ni hefyd yn flaenoriaeth amlwg ac roedden ni am sicrhau bod hyn yn parhau yn cael ei wneud pan yn dysgu o bell. Roedden ni wedi ailstrwythuro ein cynllunio tymor canol a'n cynllunio wythnosol ni yn seiliedig ar y cwricwlwm newydd nôl y mis Medi. Ac wrth gynllunio ar gyfer ein gwersi dysgu o bell, roedd yn allweddol yn ystod y cyfnod clo yma ein bod ni'n cadw'r un ffocws, sef pwysigrwydd amlwg ar y sgiliau, pwysigrwydd ar llwybr dysgu y disgybl unigol, y dysgu dwys, sef sicrhau bod yr un dyfnder a dealltwriaeth yn ein darpariaeth ni pan yn dysgu o bell. A oedd hwnna'n bwysig i ni, oedd angen sicrhau bod pob plentyn yn cael ei herio gyda heriau perthnasol oedd yn targedu anghenion y disgybl unigol yn hytrach na'r disgybl yn dewis ei lefel o her. Fe wna i drafod cynnydd nes ymlaen, ond roedd yn bwysig hefyd ein bod ni yn ystyried dulliau o fesur cynnydd mewn cysylltiad â'r cwricwlwm newydd. Roedden ni hefyd am archwilio sut allan ni gynnwys y disgybl yn y broses o fesur cynnydd pan yn dysgu o bell. O safbwynt codi hyder staff wrth ddysgu o bell a codi disgwyliadau a lefel medr staff, fe wnaethon ni buddsoddi llawer mewn dysgu proffesiynol. Yn ystod y cyfnod clo cyntaf, fe wnaethon ni gael nifer o sesiynau hyfforddiant rithiol gan Alison Howells o'r Consortiwm, a roedd y sesiynau yma'n hynod o fuddiol mwyn uwchsgilio staff. Rydyn ni dal yn cael y sesiynau yma mwyn gwerthuso ein darpariaeth dysgu o bell presennol ac mwyn dysgu am raglenni cysyniadau newydd. Fe wnaeth Owen am minnau hefyd yn ystod y cyfnod clo cyntaf i sefydlu platfform dysgu proffesiynol yn yr ysgol, sy'n cynnwys banc o wybodaeth, erthyglau, cyrsiau ar-lein, podlediadau, webinarau, astudiaethau achos sy'n gysylltiedig â'n blaenoriaeth dysgu cyfunol a TGY ni. Ac yn ystod y cyfnodau clo, mae tasgau dysgu proffesiynol wythnosol gan y staff a chynorthwywyr yn gysylltiedig â'n blaenoriaethau ni. Nawr mae hyn yn ddatblygiad proffesiynol parhaus, ac mae disgwyl i'r staff i gwblhau ymchwil personol, i dreialu rhaglenni newydd, cysyniadau TGY newydd gyda'i dosbarth nhw, wrth dysgu o bell ac yna cyflwyno i weddill y staff. Felly roedd y grwpiau ymholi proffesiynol TGY hefyd yn gyfle i godi hyder a mireinio sgiliau TGY y staff, ac roedden nhw yn cydweithio ar brosiectau ac yn rhannu arfer dda o safbwynt gwersi ac adnoddau yn ystod y cyfnodau clo. Mae'r staff yn rhan o ddosbarthiadau Google ei gilydd, sy'n ei galluogi i arsylwi ar wersi a gwaith ei gilydd, a mae hyn wedi bod yn ddull effeithiol gyda ni o rannu arfer dda a fe wedi helpu cydweithio yn yr ysgol. Felly, ym mis Medi, roedden ni yn awyddus hefyd i wella lefel dealltwriaeth ein rhieni a'i hyddysgu nhw o'r hyn o'n i'n bwriadu gwneud yn yr ysgol o safbwynt ein strategaethau newydd dysgu cyfunol. Felly trefnwyd gwebinarau i gyflwyno Google Classrooms a Google Meet, ac yn ystod yr ail webinar ym mis Tachwedd, fe wnaethon ni hefyd gyflwyno desg ddigidol yn rhan o'r webinar, ble oedd cyfle gan y rhieni i ofyn cwestiynau mwy penodol, unrhyw anhawsterau oedd ganddyn nhw, achos erbyn hyn, oedd y disgyblion wedi dechrau defnyddio Google Classrooms yn wythnosol fel eu platfform gwaith cartre ni. Roedden ni hefyd yn cynhyrchu cylchlythyron digidol wythnosol mwyn hysbysu'r rhieni o unrhyw strategaethau TGY penodol. Roedden ni wedi cyflwyno yn yr ysgol yr wythnos honno, a ni'n parhau i wneud hynny. Roedd y bwtwm enghraifft submit nôl yn mis Hydref wedi bod yn peri problem rhyw wythnos, felly fe wnaethon ni drafod hyn yn y cylchlythyr. Roedden ni hefyd wedi dechrau defnyddio Google Classrooms ym mis Medi fel platfform gwaith cartre yr ysgol o'r feithrin i flwyddyn 6. Ond wrth dracio ymgysylltiad disgyblion, roedden ni yn gallu gweld mewn ambell ddosbarth bod y nifer o ddisgyblion oedd yn ymgysylltu yn llai na'r cyfartaledd ysgol, a roedd hyn yn amlwg yn y dosbarth derbyn. Felly penderfynwyd i dargedu rhieni y dosbarth yna,
a gwnaeth Mrs Davies sawl gweithdi rhithiol I grwpiau o rieni penodol. Tymor diwetha hefyd, fe wnaethon ni sefydlu ein fforwm rieni yn yr ysgol, a'r tymor yma, rydyn ni wedi bod yn trafod dysgu cyfunol a darpariaeth yr ysgol. Felly, bod ni'n defnyddio holiaduron I gael barn rhieni am y dysgu cyfunol, mae'r cyfarfodydd fforwm rieni mewn wedi bod yn llawer mwy effeithiol I gael barn uniongyrchol y rhieni. Mae'r trafodaeth yn adeiladol tu hwnt ac mae yna awgrymiadau da gyda nhw sy'n ein galluogi ni fel ysgol I wella ein darpariaeth ni o safbwynt ein dysgu cyfunol. Yn yr unol ym mis Chwefror, fe wnaeth y rhieni ddweud bod nhw moyn y gwaith I gael ei uwchlwytho I Google Classrooms yn noson cynt, fel bod modd I nhw gasglu adnoddau ac I gyfarwyddo ar gwaith, felly ni wedi sicrhau bod y staff yn gwneud hyn. O safbwynt uwchsgilio'r disgyblion, fe wnaethon ni ddechrau fel wedes I ym mis Medi I gyflwyno Google Classrooms i'r disgyblion. Dyma ein platfform gwaith cartre wythnosol o'r feithrin I flwyddyn 6. Felly roedd y disgyblion a'r rhieni yn cael cyfleoedd cyson I gyfarwyddo gyda'r platfform. Roedd yn benderfyniad gyda ni o'r cychwyn cyntaf bydde pawb yn defnyddio'r un platfform o'r feithrin I flwyddyn 6 ac roedd cael cysondeb o safbwynt ein dulliau dysgu o bell a chyfunol yn allweddol I ni fel ysgol. Yn yr ysgol hefyd, roedden ni'n defnyddio dosbarth Google wrth asesu par ac wrth i'r disgyblion I gydweithio ar brosiectau yn ystod ei gwersi thema yn yr ysgol. Fe wnaethon ni hefyd I sefydlu senedd ddigidol yn ystod y cyfnod yma. Fe wnaeth sôn ychydig mwy am ein senedd ni nes ymlaen, ond roedd dosbarthiadau Google wedi eu creu ar gyfer y cabinet cyngor ysgol a'r 6 pwyllgor oedd yn rhan o'r senedd. Y prif reswm fi'n credu wnaethon ni benderfynu I ddefnyddio Google Classrooms fel ysgol oedd yr hyblygrwydd oedd e'n rhoi i'r staff. Enghraifft, roedd modd uwchlwytho gwaith I grwpiau penodol o blant yn gallu cael eu herio yn unigol, ac roedd modd amseru pryd fydde'r tasgau gwahanol yn cael eu danfon allan. Roedd yn hawdd I gyfathrebu gyda disgyblion, rhieni mewn un man canolog, a'r staff yn gallu ymateb I waith wrth roi mewnbwn penodol, ac roedd yn hwyluso'r ddeialog dysgu. Ond hefyd, roedd yn ategu'r platfform dysgu byw o'n i'n bwriadu defnyddio sef Google Meet. Mae nifer ohonoch chi siŵr fod yn gyfarwydd gyda'r platfform yma, a dyma'r cyfrwng I ni'n defnyddio I gyflwyno ein gwersi byw, ein sesiynau target, sesiynau grŵp ac ymreithau ni. Felly, yn ystod y tymor diwetha, fe wnaethon ni gyflwyno Google Meet yn y dosbarthiadau a gyda'r pwyllgorau mwyn addysgu'r disgyblion fy mhlin a sicrhau bod dealltwriaeth glir gyda nhw sut i'w ddefnyddio. Fe wnaethon ni ddefnydd amlwg hefyd o'r diwyniad digidol. Roedd Helen yn cynnal sesiwn darged wythnosol gyda nhw yn cyflwyno un agwedd penodol o Google Classrooms, Google Meet, a nhw wedyn yn mynd ati I readu'r wybodaeth gyda disgyblion eu dosbarth nhw. Roedd y diwyniad digidol hefyd yn cyfarfod gyda pwyllgor cefnogi a her dysgu cyfunol y llywodraethwyr, ac yn cyflwyno yr hyn roedden ni yn gwneud yn yr ysgol o safbwynt ein darpariaeth dysgu o bell ni. Roedd yn allweddol hefyd bod y disgyblion yn rhan o werthuso'r hyn roedden ni'n gwneud ac yn rhan o'r broses o asesu dealltwriaeth a chynnydd. Felly, tymor diwetha, fe wnaeth ein pwyllgor dysgu difyr o dan arweiniad Owain I gynnal teithiau dysgu digidol yn y dosbarthiadau yn gwerthuso'r cynnydd roedd y disgyblion yn gwneud o safbwynt ei dealltwriaeth o Google Classrooms, Google Meet a'r strategaethau TGYch newydd. Fe wnaethon nhw greu holiadur Google Form a'r sylwi yn eu dosbarth nhw a wedyn I holi disgyblion eu dosbarth nhw yna coladu'r wybodaeth a cyflwyno'r data I fi ar uwch dîm. A roedd hwnna'n hynod o werthfawr, oherwydd roedden ni'n gallu gweld o safbwynt y disgyblion beth oedd wedi ei wreiddio a beth oedd angen targedu ymhellach.
O safbwynt y llywodraethwyr, roedd yn bwysig i ni ei bod nhw'n rhan o'r gwaith yma o safbwynt datblygu ein darpariaeth ddysgu cyfunol. Felly ffurfiwyd pwyllgor cefnogi a her yn seiliedig ar y blaenoriaeth yma. Felly ni'n cyfarfod yn rhithiol unwaith bob hanner tymor, a maen nhw yn rhan allweddol o'r broses o fonitro effaith ein dysgu cyfunol ni. Mae hyn unwaith eto yn helpu i godi disgwyliadau a sicrhau bod pawb yn deall beth yw'r nod a'r hyn rydyn ni yn gwneud yn yr ysgol mwyn gweithio tuag at ein targedau ni. Felly, o ganlyniad i'r hyn roedden ni wedi cyflwyno i'r disgyblion, staff, rieni a llywodraethwyr, roedden ni yn fwy hyderus yn gweithredu strategaethau newydd yn ystod yr ail gyfnod clo. Y prif beth oedd yn cael ei ategu yn gyson i'r holl randdeiliad oedd disgwyliadau uchel. Disgwyliadau uchel o safbwynt ymgysylltu, o safbwynt y gwaith oedd yn cael ei gyflwyno, o safbwynt y disgyblion yn ymateb a'r lefel ymdrech. Roedden ni yn disgwyl bod pawb yn ymgysylltu'n ddyddiol yn rhan o'r sesiynau dosbarth dyddiol dysgu byw ar Google Meet, yn cwblhau'r gwaith llythrennedd rhifedd a'r gwaith thema cyd-destun, ac yn mynychu'r grwpiau targed dyddiol. Felly mae tasgau dyddiol, llythrennedd, rhifedd a chyd-destun thema yn cael ei uwchlwytho yn ddyddiol i Google Classrooms o'r feithrin i flwyddyn 6, ac mae disgwyl bod pawb yn cwblhau'r gwaith yma. Mae'r athrawon yn cyfathrebu yn rheolaeth gyda'r rhieni ac yn gofyn am esboniad os na fydd gwaith yn cael ei gwblhau. Os nad yw'r gwaith yn cael ei gwblhau erbyn y dydd Gwener, yna mae'r uwch dîm yn cysylltu gyda'r rhieni. Mae'n bwysig hefyd bod y disgyblion yn cwblhau'r tasg thema cyd-destun yn ogystal â'r tasg llythrennedd rhifedd, oherwydd mae'n tasgau cyd-destun ni yn atgyfnerthu ac yn cymhwyso'r sgiliau llythrennedd rhifedd sydd wedi ei cyflwyno ac yn ategu i waith y bore, ac mae hynny wedi ei gyfathrebu yn glir i'r rieni a'r disgyblion. Felly roedd ein disgwyliadau ni yn uchel o'r cychwyn o safbwynt yr hyn o'n ni yn gofyn i'r disgyblion i gwblhau. Yn hytrach na gadael i'r disgyblion hefyd i ddewis ei lefel o her fel oedd yn digwydd yn ystod y cyfnod clodwetha, mae Google Classrooms yn galluogi'r staff i dargedu grwpiau penodol gyda gwaith gwahaniaethol a heriau penodol. Felly mae'r staff dal yn paratoi fideos dyddiol yn esbonio cysyniadau a mae'r rhain yn cael ei uwchlwytho yn ddyddiol. Ond un o'r pethau ddath allan o'r fforwm rieni oedd rhieni yn gofyn am mwy o fideos fel bod modd mynd nôl a gwirio dull penodol. Felly ni wedi sicrhau bod ni yn rhoi mwy o fideos lan i'r rhieni. Mae gwersi byw dyddiol dosbarth cyfan hefyd yn cael ei cyflwyno o'r feithrin i flwyddyn 6 ar Google Meet, ac unwaith rhagor i ni yn disgwyl presenoldeb llawn. Os fydd disgybl yn absennol, i ni yn disgwyl bod y rhieni yn cysylltu gyda'r ysgol i esbonio pam. Ni wedi edrych yn ofalus fel staff ar strwythur y gwersi ar-lein yma mwyn sicrhau eu bod nhw'n targedu anghenion y disgyblion ac yn ffocysu ar y dysgu dwys. Felly, ni wedi dilyn yr un patrwm ni wedi mabwysiadu o safbwynt ein strwythur cynllunio newydd ni. Felly, mae'r rhan gyntaf y wers yn ymwneud ag archwilio a phrofi, cyfle i'r disgyblion i ymateb i adborth, profi gwybodaeth blaenorol, archwilio dealltwriaeth o'r cysyniad newydd. Yna y creu armynegu, sef gosod disgwyliadau'r wers, y meini prawf, cyflwyno ffocws y wers, y cydweithio, cwestiynu ffocws, targedu'r dysgu dwys, ac yna i orffen yr ymateb a myfyrio. Ar ddiwedd y sesiwn dosbarth llawn, mae yna grwpiau gwahanol wedyn ni yn aros ymlaen ar Google Meet mwyn galluogi'r staff i atgyfnerthu dealltwriaeth ac i esbonio gweithgareddau gwahaniaethol, i herio, a mae'r cyfle hefyd i wthio pethau ymhellach o safbwynt yr addysgu. Mae'r grwpiau yma wedi bod yn llwyddiannus, ni'n cael adborth da iawn gan rieni, a mae'r staff yn hoffi nhw oherwydd mae dealltwriaeth mwy clir gyda nhw o gynnydd y plentyn. Mae yn gyfle i drafod, fel wedys i, symud dysgu ymlaen, a dyma ble mae'r dysgu dwys a'r herio yn dod yn fwy amlwg. Felly mae pob grŵp gallu o fewn y dosbarth yn cael o leiaf un sesiwn darged yn ystod yr wythnos o'r grŵp mat i'r grŵp dysgwyr ADE.
Felly, gweithgareddau cyd-destun yn cael ei uwchlwytho yn ddyddiol a'r disgwyl yw bod y disgyblion yn cwblhau'r gwaith yma yn y prynhawn yn unol â'r drefn yn yr ysgol. Mae'r model dysgu yn dysgu ymchwilgar inquiry-based learning wedi bod yn ffocws i ni yn yr ysgol ers mis Medi, ac mae hyn yn rhywbeth i ni am i'r disgyblion i ddefnyddio ac adeiladu ar pan yn gweithio o bell. Felly, yn rhan o'r model, mae'r disgyblion yn ymateb i gwestiwn yr wythnos yn ystod eu sesiynau thema sydd yn seiliedig ar y meysydd dysgu gwahanol. Felly, mae'r disgyblion yn cael y cyfle i adeiladu ar y sgiliau maen nhw wedi bod yn defnyddio ac mae'n barhad. Felly, ar ôl y cyfnod clo cyntaf, roedd yn amlwg gyda ni bod angen targedu sgiliau llafar a darllen y disgyblion. Felly, mewn ymateb i hyn yn ystod y cyfnod clo yma, mae gennym ni grwpiau trafod dyddiol sydd yn targedu llafar a darllen bob prynhawn o'r derbyn i flwyddyn 6. Felly, mae'r disgyblion wedi ei rhannu i 4 grŵp, a mae yna un grŵp y dydd yn cael sesiwn llafar darllen gyda'r athro. Felly, yn ystod y sesiwn yma, mae athrawon y cyfnod sylfaen yn gwneud gweithgareddau tric a chlic, dosbarthiadau cyfnod allweddol 2 yn gwneud gweithgareddau darllen, gweithgareddau llafar, ymateb i destun, cyd-darllen mewn grŵp. A mae'r rhain wedi bod yn werthfawr i ni oherwydd mae fe yn rhoi cyfle i'r sgaff i dargedu'r sgiliau penodol yma, yn gyfle eto i asesu dealltwriaeth, a maen nhw wedi bod yn fuddiol hefyd i fonitro lles y disgyblion wrth i'n drafod mewn grwpiau llai. O safbwynt y gwaith gwyddoniaeth a thechnoleg, mae'r athrawes CPA sef arweinydd gwyddoniaeth a thechnoleg a STEM yr ysgol yn paratoi prosiectau her wythnosol i'r dosbarthiadau gwahanol, a mae'r rhain yn cael eu uwchlwytho yn wythnosol i Google Classrooms. Mae'r disgyblion yn hoff iawn o'r prosiectau yma ac mae lefelau gwahaniaethol o her yn cael eu cynnwys o fewn y gwaith sy'n sicrhau bod mynediad gan bawb. Mae amserlen wythnosol yn cael ei ddanfon allan at rieni bob wythnos, felly dyma esiampl o amserlen cyfnod allweddol 2 wythnos yma. Felly mae gwasanaeth dathlu byw bob dydd Gwener, dathlu dysgu digidol bob prynhawn dydd Gwener ac ymyrraethau dyddiol ar Google Meet sy'n cael ei gweithredu hefyd mewn cydweithrediad rhwng ein elengwn ni Mrs Wendy Owen a'n athrawes CPA ni Miss Claire Madden. Felly, y tymor diwethaf, fe wnaethon ni sefydlu senedd ddigidol yn yr ysgol. Nawr, un o'r pethau a nodwyd gan Estyn oedd bod angen i'n disgyblion ni i gael llais mwy strategol yn yr ysgol. Felly, mewn ymateb i hyn, sefydlwyd y senedd, ond roedden ni am sicrhau byddai'r gwaith yma yn parhau os yn dysgu o bell. Felly, mae 6 pwyllgor yn y senedd a cabinet yr ysgol sy'n arwain y senedd, a mae pob disgybl o gyfnod allweddol 2 yn rhan o bwyllgor, felly mae gan bawb lais o safbwynt penderfyniadau a phrosiectau ysgol. Felly mae dosbarth Google gan bob pwyllgor a maen nhw'n cyfarfod yn rhithiol, a mae hyn wedi parhau yn ystod y cyfnod clo. Felly mae'r dull rhithiol yma wedi galluogi'r pwyllgorau i drefnu nifer o gyfarfodydd ac i gydweithio gyda chwmnïau ac asiantaethau allanol. Fe wnaeth y cabinet gyfarfod gyda chwmni dylunio elfen mwyn creu logo a brandio'r senedd, a maen nhw hefyd wedi cael cyfarfod rhithiol gyda Mark Drakeford, oedd yn brofiad gwych i'r disgyblion. Yn ogystal, mae wedi bod yn gyfle i ni gynnal pleidleisiau ysgol gyfan mewn modd rhithiol, felly mae'r cabinet yn defnyddio Google Forms a Google Classrooms i osod y bleidlais yn amcoladu'r canlyniadau. Felly mae'r dull rhithiol yma wedi sicrhau ei bod ni wedi llwyddo i barhau'r gwaith o hyrwyddo llais y disgybl a hefyd wedi datblygu sgiliau digidol y disgyblion yn ystod y cyfnod clo. A pan fydd y disgyblion yn ôl yn yr ysgol, fe fyddwn ni yn parhau gyda'r dull yma o weithredu. Felly, mewn cydweithrediad ar senedd digidol, fe wnaethon ni hefyd sefydlu dathlu dysgu digidol yn yr ysgol.
gyda'r bwriad unwaith eto o barhau gyda'r gwaith os yn dysgu o bell. Felly, bob dydd Gwener mae un pwyllgor yn arwain sesiwn rithiol i weddill yr ysgol yn seiliedig ar eu blaenoriaethau nhw fel pwyllgor. Felly, mae cynllun strategol gan bob pwyllgor, ac mae disgwyl iddyn nhw baratoi ac arwain y sesiwn yn rithiol gan werthuso effaith y sesiwn wedyn ni o safbwynt ymgysylltiad a dealltwriaeth. Felly dyma enghraifft o'r hyn mae'r pwyllgorau wedi gwneud yn ystod ein sesiynau dathlu dysgu digidol. Mae'r sesiynau yma wedi parhau yn ystod y cyfnod clo. Enghraifft y llysgenhadon lles wedi trefnu sesiynau rithiol yoga a meddwlgarwch ac yn cyflwyno'n fyw i'r ysgol gyfan. Y dreigiau doeth ar ddydd Miwsig Cymru wedi trefnu rhestr chwarae o hoff ganeuon yr athrawon ac wedi cyflwyno disgo rithiol. A sesiwn ffitrwydd sydd gyda ni fori, a mae yna ddisgwyl bod y disgyblion wedyn ni yn trefnu ac yn arwain y sesiynau yma i weddill yr ysgol. Felly mae lles ein disgyblion ni yn ystod y cyfnod yma yn flaenoriaeth amlwg, a mae yna hafan lles gyda ni ar wefan yr ysgol, ble mae gweithgareddau, fideos, links a gwybodaeth yn cael ei rannu gyda'r disgyblion. Mae holiaduron lles hefyd yn cael ei rhannu gyda ni yn gyson yn ystod y cyfnod clo, ac mae'r athrawes Elsa yn coladu'r wybodaeth, a mae hyn wedyn ni yn rhoi dealltwriaeth clir i ni fel ysgol os mae angen targedu plant newydd, plant penodol. Mae'r athrawes Elsa yn darparu sesiynau wythnosol i ddisgyblion yn ystod y cyfnod yma, a mae hi a'r uwch dîm wedyn ni yn cysylltu'n wythnosol gyda'r teuluoedd sydd angen cymorth ychwanegol. Mae yna adran benodol gyda ni hefyd yn ein cylchlythyr digidol wythnosol sy'n targedu lles ac yn rhoi ffocws yr wythnos. Felly gall hwn gynnwys gwefan benodol neu adnoddau defnyddiol. Ac ychydig wythnosau nôl, fe wnaethon ni gael wythnos yn codi ymwybyddiaeth iechyd meddwl plant, felly oedd gwaith a gweithgareddau yr wythnos yna yn benodol yn targedu lles. Mae lles y staff yn amlwg yn hollol allweddol. Ni'n cael cyfarfodydd reolaidd, ni'n cael cyfarfodydd 1-1, ni'n cael sesiynau HMS lles, ni'n chwerthin yn aml, a ni yn gofalu ar ôl ein gilydd yn ddyddiol. O safbwynt cefnogi ein disgyblion a ni, mae pob disgybl sydd â datganiad yn derbyn cefnogaeth 1-1, a maen nhw yn mynychu'r chwb yn yr ysgol ar hyn o bryd. Ond mae sesiynau cefnogi dyddiol ymyrraeth yn cael eu cynnal bob dydd trwy Google Meet ar athrawes CPA mewn cydweithrediad gyda'r alengw sy'n ei gweithredu nhw. Oherwydd fel ysgol, mae'n bwysig bod ni'n rhoi cymaint o gefnogaeth ychwanegol ac y gallwn i'n disgyblion a ni yn ystod y cyfnod clo yma. A mae'r disgyblion yn dilyn rhaglenni penodol a'r ffocws yw targedu llythrennedd a'r hifedd. O safbwynt ymgysylltiad, mae'r mwyafrif o'r disgyblion yn mynychu'r sesiynau yma, ac felly mae yna barhad amlwg yn digwydd ac yn adeiladu ar yr hyn sydd yn digwydd yn yr ysgol. Mae'r sesiynau yma hefyd yn gyfle i fesur cynnydd, a mae hyn wedyn ni yn cael ei dracio gan yr elengw. Mae monitro yn rhan annatod o werthuso arfer, ond mae'n hanfodol bod pawb yn rhan o'r broses o werthuso a monitro fel ei bod ni'n dysgu o'n gilydd yn gweld arfer dda ac yn symud y dysgu ymlaen. Fel wedes i, o'r cychwyn cyntaf, mae'n dosbarthiadau Google ni wedi bod yn rhai agored. Felly mae'r uwch dîm ac athrawon yn rhan o bob dosbarth. Yn ystod cyfarfodydd, mae'r staff yn cael sesiynau penodol i arsylwi ar waith i gilydd i rhannu pethau newydd maen nhw wedi trialu yn ystod yr wythnos. Mae'r gwersi Google Meet hefyd wedi ei amserlennu, felly mae cyfle gan yr athrawon i fynd mewn i wersi ei gilydd. Enghraifft, os mae athro'n cyflwyno rhywbeth newydd, mae cyfle gyda'r staff eraill i arsylwi. Ni yn bwriadu hefyd dechrau recordio'r gwersi mwyn rhannu a gwerthuso arfer yn ein grwpiau holi proffesiynol. Felly mae monitro gyda ni yn digwydd yn gyson, ond gobeithio mewn ffordd adeiladol gyda phawb yn rhan o'r broses. O safbwynt asesu a monitro cynnydd, dyma'r model i ni wedi creu fel staff sy'n cwmpasu'r gwahanol mathau o asesu i ni'n gwneud yn ystod ein gwersi ar-lein. Felly mae yna drafodaethau cyson o'r math o asesu'n cael y mwyaf o effaith, ond beth i ni wedi gweld yw bod cyfuniad o'r gwahanol strategaethau yma yn sicrhau bod dealltwriaeth glir gyda ni o gynnydd y plentyn unigol a beth sydd angen targedu ymhellach.
Felly mae o hyd cyfle ar ddechrau bob gwers i ymateb i adborth, ymateb i dargedau, ac mae hyn yn ddeialog naill ai rhwng y disgybl a'r athro neu fel adborth dosbarth. O safbwynt asesu tasgiau, i ni wedi dechrau defnyddio mot fel staff yn recordio ei sylwadau adborth. Mae hyn eto yn ffordd effeithiol o leihau pwysau gwaith ac mae'r disgyblion yn hoff iawn o dderbyn y math yma o adborth. Mae e hefyd yn ffordd effeithiol o gefnogi a rhoi adborth i'r disgyblion a dy. A fel wedys i, mae'r model yma yn cael ei fireinio yn aml gyda ni mwyn sicrhau ei bod ni yn dysgu o'n gilydd ac yn defnyddio y strategaethau mwyaf effeithiol i fesur cynnydd. O safbwynt data ymgysylltiad y disgyblion, rydyn ni yn tracio yn wythnosol y nifer o sesiynau Google Meet maen nhw'n mynychu a o faint o waith sy'n cael ei gwblhau ar Google Classrooms. Ond yn dilyn trafodaethau gyda'n partner gwella ni mewn i'r hywels, fe wnaethon ni benderfynu hefyd i ddechrau tracio lefel ymdrech y disgyblion. Felly fe wnaeth y staff gyfarfod i benderfynu beth fydde'r mewn i prawf. Am nawr mae bob disgybl yn cael ei farcio o 1 i 5 yn wythnosol o safbwynt ymdrech. Mae hyn wedyn ni yn cael ei gyfathrebu gyda rhieni a staff yn cysylltu os na bydd y lefel ymdrech yr hyn rydyn ni yn disgwyl. Felly mae yna gynnydd amlwg o edrych ar y data wedi bod yn y nifer o ddisgyblion sydd yn ymgysylltu ac yn cwblhau'r gwaith yn ystod yr ail gyfnod, ac mae adborth rhieni a disgyblion yn dangos bod lefel dealltwriaeth pawb wedi gwella o safbwynt y TGY. A hefyd, wrth i'n disgwyliadau ni i gael eu cyfathrebu yn gyson i'r disgyblion a'r rhieni, mae pawb wedyn ni yn ymwybodol o'r hyn sy'n disgwyliedig. Felly, fel nes i ddweud, rydyn ni yma yng Gwaelod y Garth, ni'n dal i ddysgu a ni dal yn mireinio yr hyn rydyn ni yn gwneud o safbwynt ein dysgu cyfunol ni. Ond beth mae'r flwyddyn ddiwethaf wedi dysgu i ni fel ysgol, wrth gyfuno'r dechnoleg, a'r dysgu wyneb i wyneb, mae e'n creu cymaint o bosibiliadau newydd o safbwynt dysgu ac addysgu, ac mae hynny yn rhywbeth hynod o gyffrous. Felly, rwyf wedi cynnwys ein manylion cyswllt ni. Mae croeso i chi gysylltu gyda ni os hoffech chi drafod ymhellach, neu os allwn ni rannu unrhyw beth gyda chi. Rwyf hefyd wedi cynnwys ein manylion trydar ni, ac mae enghreifftiau o'r gwaith i ni wedi gwneud yn ystod y cyfnod yma ar ein cyfri trydar ni. Felly diolch yn fawr am wrando. Wel, Catrin, diolch o galon i ti am rhannu cyflwyniad mor arbennig am y daith anhygol bydden